Magnano mbola tsara atsika jiaby. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin'ny andro Jumaty. Vovoatelitra fo antsipitsipiriana tompitsika fa ny ankapobeny mbola ho avy. Entana mbola vahagna tsitsokoriana. Ino ny tiako aviagna? Misy volagna mahazatra sofintsika zay hoe alahelo ny sasany aravoan'ny sasany. Ny raha misy Ambariobe Matsagna ty ataoko hoe agnatin'ny tapak'andra marandraigny ty mampalahelo le toetsaigny. Tegna mampalahelo le toetsaigny Ambariobe. Ny tiako aviagna atsika vahoaka ny Ambariobe tsika fa tonga saigny. Isaorako anareo voalohany. Fa zao izy atsika fa tonga saigny io tana io ary andesa io fa tsisy olo miady tsisy ke hoe olo tsy miady ke risy, tsy possible. Miady anao ary lala nanao mandresy nanao risy. Ino ny tiako aviagna? Toetsaigny. Tegna ny potehiny reto bado tsy nianatra. Ndre za tsy matoky l'école zay nandehanandro. Zay ty nianatra tamin'ny l'école Gaskara. Ko olo nianatra tamin'ny l'école Gaskara zay tamin'ny andran'ny école Gaskara io nisy, mahay mitantara hoe karakory l'école Gaskara. Zay nampianarin' zegny lehilahy atao hoe Jofany zay. Rango zany nianatra amin'ny école Gaskara, jusqu'à zany nianatra io école frère Ambariobe io, Jofany nampianatra zany. Azoko lazaigna hoe bon éduqué za tamin'ny Jofany, isaorako izy. Ambaranareo izy agny, fisaorako izy, misaotra anao ray aman-dreny. Ramose Jofany, hoela velogno anao. Aia zalaky? Ndray raha ndeha volaniko tsy eo. Faty ray aman-dreny ambon-dragno tsika eto aravoagna fety horakoraka andesinao mitety tanàna. Mampalahelo le toetsaigny. Mampalahelo. Io tsy olo miragna taogno aminao. Io tsy olo zamanao, wala tsy zokinao, wala tsy dadilahinao, fa olo benay io. Ray aman-drenay io rebaka io. Anao koa fa tsisy jery aliabodo di logaro asia vahaja ny fatin'ny olo benay. Faty io amin'ny salle d'œuvre io toto rebaka andesinao mitety lalana. Anao io koa baka nisy jery ambody mba nety ny tagna, fa anao sady jery tsy amin'ny loha tsy ambody, aliabodo. Zegny olo andeha hagnano be ny tanàna, magnaboaka magnabaribary, fa izy magnamboa atsika. Amboen'ny laolo ty atsika Ambariobe fa mifoaza. Ino raha nisy? Rangony maly za fa nivolagna. Izy koa izy olo misy jery manantsaigny, tokony fanandiniky izy volagna anakany maly hoe aha, aleo reculegna raha ataotsika ty fa mavesitra raha mandalo an-tanàna. Fa vraiment anao aliabodo, tegna ali logaro d'Ambariobe. Anao navy andeha motiky zay fa zay tsy voapotikinao. Za volaniko, po mbola zanaka Ambariobe, zafiny Ambariobe, nilevy ny tavoagny Ambariobe, za mampizanao aliabodo. Anao aliabodo! Miankigna anao mikatakata tsy lany fany, fa za mbo ampiankigna aminao amin'ny mevagnaty
tsy voankigny anao. Isorako volanko vahoaka ny Ambaribe nampiseho nagnaboaka niany tsy fitiavatsika Ali loup-garou d'Ambaribe. Ny Justamport ny escortegna moto ndraiky polisy. Oh! Ben tanàna nahazo tamin'ny alatra. Ndre izy tompony fo mahay mahalala ary nagnaboaka vava fa izy tsy tian'olo Ambaribe. Sakinareo amin'ny polisy, amin'ny gendarme, mi-escorte mitondra olo, amin'ny fahavoazana mandalo amin'ny tanàna. Mampalahelo toe-tsaigny. Mampalahelo toe-tsaigny. Anao voalohany tsy magnaja tegna amizay préfet Angelo Ambaribe. Anareo bako marendy lingilingy. Afaka marendy lingilingy. Hagnapetraka olobe nay tokony amin'ny tany ampotraneza. Mahaiza megnatra. Mahaiza megnatra nareo OMC ndraiky nareo mpitondra fanjakagna Ambaribe fa nareo tsisy valeur. Anareo koa magnano valeur forcée zegny. Faty ambotragno. Mampalahelo. Tegna mampalahelo. Toetsay. Akory moa ataondreo hisy jery. Ndre raha Joel raha Jojo andria mavandy arivo mitondra reo fo tsisy jery ke reo hisy jery. Ry général kapoka Nestlé ndre mivolagna tsy haindreo. Non. Trop. Tegna trop. Reo amizay ny Justamport ny escorte ny polisy gendarme tsy haiko nino. Tampoko zahanao olo agnatin'ny raha io. Olo baka ambanivolo agny. Ndre za matoky. Olo baka an-tany be agny naleny navy eo ny accompagner. Fa ko olo an-tanàna n'Ambaribe tsy nety navy eo. Ary tsisy navy keo mariny. Tampoko zahanao olo agnatin'ny camion. Olo fatitra. Vahany mosary. Tsy migaka rano. Baka agny. Ankodaodan-tany tsy agnatin'ny planeta agny nandesin-droto. Mampalahelo. Nandeha milalagna zay. Ndre isa tsy nasian'olo blé, tsy nasian'olo eau de javel. Isak'olo nagnano veli-tegna anany. Bajaj nagnano veli-tegna anany. Bravo! Vahoaka ny Ambaribe. Tohiza fa tsara. Aboa izy tsara be fa tsika tsy mila rô. Ndre io tsy lanim-pagny io, tsy mamango. Vahoaka ny Ambaribe. Nomaly zany volagna tamitsika hoe mitsangana tsika. Ampia, antogna, havatsika sakatia. Zao raha ambarako anareo havagna sakatia. Hitanareo plaque ataonareo. Pancarte ataonareo. Banderole ataonareo. Atsika ho tsisy école italien fa atsika mivolagna italien. Atsika mbola ankibo atsika fa mivolagna italien. Azafady. Atsika mbola ankibo atsika fa mivolagna vazaha. Tanareo pancarte nareo. Ndraiky banderole nareo. Ataova mivolagna italien ndraiky volagna vazaha. Ino antony? Le 25 avril baka ho avy sommet commission de l'Océan Indien. Sommet COI. Nomaly zany volagna mbola hagnano lettre ouverte za andeha président ny Union Africaine. Président Comore zay. Agnatiny io
commission de l'océan Indien io izy. Ary mbola agnano taratasy za andeha amin'ny président Macron zay solitegnan'lareo anatin'io commission de l'océan Indien. Zigny aviako mivolagna aminareo, ataova pankartinareo mivolagna vazaha, ataova banderolinareo mivolagna vazaha na volagna italien, ataova volagna ga jiaby ataova io. Aleva sara le fasa aminaka. Zay gny mitady ampahitana, zay gny tsakaraka amiagna. Aleotsika fampitana eto, fampitana atsika eto. Union fait la force. Fotony io no sakatia io tsy haindreo tantaran'izao, fa mpahezako roa andra raiky tantaran'izao. Eto tsisy olo menacenao amin'ny basy Richard Ravalomanana. Eto tsisy olo menacenao amin'ny tafi-bahoaka ministry-ny Foloalinda. Vahoaka nareo ka mipody vahoaka, karaha ataony hoe vovoka anao ka mipody vovoka. 2009 anao Richard Ravalomanana mitondra agnarana anao hoe Général Bombe. Miditso amin'ny Ambaribe ao anao fa ataoko agnarana anao Général Missile. Andehana amin'ny Ambaribe ao ba. Andesa ritojo colonel vandivandinareo igny. Mampalahelo, tegna mampalahelo. Mbola tsara ragnoko. Atsika koa naregny le vaovao ningahy Rajojo Andriamavandy Arivo di Nirina Andry Rajoel Tahivato. Io ny antony za mivolagna matetiky, reto zandry tafara fa mivolagna fa journaliste reto, ce sont des journalistes du salon. Ro jiaby journaliste amin'ny fotoagna zao io, journaliste ny salon, avo vidiny pesos, adosiko agnatiny Fernand Selo, zandry Selo, Fernand Selo, adosiko agnatiny, igny vrai journaliste. Ary nagnaraka lalagna nay zoky bindro journaliste taloha. Fa les restes, ce sont des journalistes de pesos et du salon. Tsy masaky mivolagna ary bekony. Rajojo Tahivato nivolagna hoe manomboky zao ampandalovigny amin'ny scanner, amin'ny rayon X, valise diplomate. Amtaniako anao Rajojo, mamalianao koa fa matra ary vazave. Ke valise ny vadinao, zanakanao, rafozinanao, babanao, mamanao, mandalo ia. Même chose Ravatomanga. Mandalo ia valise naro. Nagnino tsy nivolagninao? Ireo gouvernementanao sy ny premier ministre anao biatiko io, nagnino tsy nambaranao? Azafady, zay ka zabadoenao. Anao ne bado, ary anao bado mandraky zay. Même anao fa pidirana agnaty cercueil Rajojo, anao mbola bado fo. Ndre zagnara ndi tsara anao andagnitra any, tsy hainy hoe karakory ataony tsara anao parce que anao bado. Mbola tsara zandry Olivia. Parce que anao bado Rajojo. Tu crois que tu es cool? Tu es le plus cool du monde. Tu es plus nul du monde. Tu n'es pas cool. Dédicace à l'EF comme nous, Maré, Alpha Blondie. Tu n'es pas cool. Tu es le plus cool du monde. Et non, et non, et non jusqu'en phare.
nul dikan'zegny zany anao me chiffre anao boka ndray ambarako chiffre tsy anao konty magnampiasa chiffre anao koa raha zozondre mavandy arivo rajoel anao ne le 0 derrière virgule tsisy asany vazaha koa nagnano anao tuer le 0 derrière virgule avolagna fa anao tsisy faute tsisy asany boka rajoel zay ary reto généraux officiaux eto reto zay tsaboara vava mosipany mazenga tsy saky ny mpagnano gazety voa pesosy reto nagnontany izy zay ino amizay raha misy nilingilingy izy nandeha nagnamia prime nagnino tsy sakinareo journaliste hoe tagnatin'ny budget nytapahagna tamin'ny session députant karaha tsisy resaka prime io amy budget mpanjakana baka ta io vola parce que io vola maloto ary le pire ino evolanako aminareo magnadokotra olo ty fitondragna ty olo zato mahery miasa amin'ny aéroport international Ivato olo efatra mahazo prime anareo aéroport nosy be aia maninareo nefa ny tao faseny taony tegna maro volamena miboaka ary ziska niany tsy saky ny raha zozo mandeho parce que eny tam prince saoudi navy teo ndraiky samboignany naviany anareo ambario be tsy nahazo nivezivezy lakoky nintan-dranomasy igny nagnaboaka volamena rô nidriky tamy sambo igny aza famatra anao arena zanaka rajoel merci Sophie aza famatra anao arena fa nagnaboaka volamena nareo tambario be nampidirinareo tagnatin'ny sambony prince saoudi niananareo magnano zay bado zay tsy bado zany magnambara matetiky eto raha ataonareo io ne namanareo agnatin'ny fikambananareo ane magnamia zay dossier za fa nipody dossier feno ato ho aboakako isaka marandraigny za magnadoso moty anareo isaka folakandra za magnadoso moty anareo aiza la tojo anao gendarme mamon'olo ny tivitr'olo nandratra mpianatra zanakan'olo tsy arigila nanjarigila tafoty vorona lycée tamy polytechnique nde namiagna grady na mpanongagna grady Madagascar anao koa mamon'olo anao manonga grady zegny lalagna rajoel ndraiky reto généraux du salon reto araiky boka bomba araiky pokopoko allo samemeko agnaragna roro le bomba boka zao fa tsy bomba ika agnaranany kapoka Nestlé korotambio izy zandry lahy goto zay kapoka Nestlé mitratra anany raha ngo mitapondoanany izy igny jusque izy amy fialambitinany igny ampalahelo le toetsaigny nino tsy asaiky anareo mamory maramila jiaby mandeha miady amy dahalo tsy hay maty tsy hay velo ony fa maty ray amandrenindreo zanakandreo vadindreo antanàna miasa loha hoe losiko hoe nandeha miady amy dahalo vadine ho velogno sa ho maty ndraiky namenareo fotony ndraiky namenareo valeur ndray remerciement tsy ataonareo bande abruti reto fa piasan'ny ladoany tampoko anao amizay mizareo piasan'ny ladoany ao bontana ririky normal ro bontana satria lahelo mba hoaka amindreo ny raha magaga ty za baka tsy azondreo za mandalo taninarivo za tsy raha mamavalizy
fôtony valizinaka niala baka tany alako agny fa mandalo rayon X mandalo scanner avy Antananarivo mbola mandalo rayon X scanner pourquoi zany de mavalizinaka devanareo kofa tsy hitany scanner nareo tampi zay tsy problème naka problème nareo fa valizinaka tsy miva nosy be avy an-tragnonaka koa za mama izy anao fa mampandalo entagna anao baka an-tany nandehananao agny scanner rayon X avy Antananarivo scanner rayon X aboko sokafo valizinao ramose dadilahinao sokafo andolo agny normal amizay ro bontana reriky piasan'ny ladoan'ny Antananarivo fôtony ino mitsetro corrompu io amizay boka avian'ny koragnanaka afa mihoatra tapikorony raha Jojo ndraiky gouvernement ty boka rano Rojo karaha ino agnaran'ny raha igny tembotriky midriky agnaty rano zay anao fa tsy mahay milomagno koa mbola ngoagnoa iny tembotriky agnaty rano baka Rojo nino raha ndeha ataony anao maraha Jojo misy jery sa anao tsy jery anao mavola banque mondiale FMI bady sy Union européenne tsy jery ro misy jery plus que anao maromaro ro délégation ny mpamatsy vola iresa-pirenena amitsika eto zo io amitsika eto a Madagascar eto izy nandeha nagnano zesty amy ladoany fa hoe miady amy corrompu rajoela za koa magnambara anao rajoela ndraiky arena zanakanao nombre ny malety ndraiky nombre ny glacière nagnondranonareo volamena tam moment Prince Saoudi tambario be anao lany fagnahy mbo ambarako dossier misy oza dossier misy Roger baka fa tsy mahazo TVM fa tsy mahazo TV plus azafady Roger baka fa tsy mahazo TV 5 monde ro fa tsy mahazo aya France 24 aya Roger milingilingy télévision russe nde russe ro fa sahiragna ndraiky la guerre mahazo ro Poutine fa tsy masaky mivola parce que managna arrestation internationale Poutine tsy mampivolagna izy olo fa maty andeha sangavignanareo iny baka avy mivolagna anay zay mbola maboto hoe sintragna mianky amin'ino teza tsy karaha zany dianky amy mevagnaty anareo ny magnambady igninareo ino amizay raha misy Taivato nandeha izy nagnano farany misy jery nagnaboaka ireto membre délégué mpamatsy vola resa-pirenena reto fa hoe za andria mavandy arivo rajoela nirina andry miady amy corrompu quelle heure koa anao miady amy corrompu anao numéro 1 corrompu dans le monde ndraiky raha vatomanga nitokizany banque mondiale nitokizany mpamatsy vola iresa-pirenena izy amy raha nataony fotony hendreo fa cinéma film fa fataonao regny rajoela vahoaka fa maefa tsy mivola avadia koa page zegny antony raha nataony rajoela Taivato parce que izy mihevitra fa handeha mahaly Van La Fontaine vola io mpamatsy vola resa-pirenena ka hoe nandeha nagnano zeste igny anao Taivato quelle heure koa ro mabady karaha anao ro amizanao kiangli ro 32 dents devant anao fa ro amizanao maso araiky fa ke pody aminareo vahoaka nambareo be za atsika tsy mipody afara fady atsika mandoaliky deja fa tsara raha nataonareo niany tamy raha nataony Loup-garou
d'Ambaribe di alivolovolo toy iza zegny raha organisendreo ataondreo anareo kaza mandeha velitegnanareo tova asanareo tova fianarananareo atova ireo koa miforce chef Cisco Oudren onino tsaiky tsy mianatra fa mandeha magnatony fa fulany avy zanakanareo apitrantrano ampianareo koro tegna isorako nareo vahoaka Ambaribe tonga saigny atova plaque atova banderole atova pancarte atova volagna gasy tsika sakalava atova volagna vazaha atsika nianatra ary atova volagna italien baka hitan'izao tontolo zao fa hoe sakatia io en danger monde entier ne mahay valeur ny sakatia io fa radio la tsara mahay zegny ro zay boka nolo tsy mahazo vola zany efa nagnambaranareo banky ny Madagasikara tsisy vola finance tsisy vola nino raha ataondreo alafondreo nosy jiaby baka ro azo vola afandreo miodiny fa ene tsinjaka anareo io tsisy nosy alafo zegny io tsisy nosy andeha ataonareo contrat zegny vahoaka nosy mitsio ambilafo raha etsika tsy haindreo fa raha haindreo etsika ambilafo avia baka avia nosy mitsio baka anareo ataova raha ataonareo eto zay mampizanareo zay ny ampizanareo e ke zegny izy rosandry ralary anabavy ray amandreny malagasy pretandrazana atsika tsy mipody afara tseniky nisy avion nagnano marche arrière ary tsy possible avion ndeha hagnano marche arrière donc atsika avion atsika mandeha loha fo isorako atsika jiaby zay ciao bye